Nyob zoo txog rau tag nrho kuv ib tsoom nraug seev kawm txuj kwv ntxawg xeeb leej xeeb ntxwv nrog rau kuv tej me tub me nyuam tshwj xeeb tshaj plaws yog cov me kwv yau uas peb ib leeg sib ncaim mus nyob rau ib qho chaw na. Hnub no yog hnub tim 12 ntawm lub 11 hlis ntuj xyoo 2020 tab tom ncaj los mus rau hnub nqig 12 thiab ntawm lub 12 hlis ntuj xyoo 1563 raws li lub hli tsiab peb caug. Yog peb noj tsiab peb caug lub hli no ces twb ze ze yuav txog lawm xwb, tshuav plaub tsib hnub saum no xwb yom. Tiam sis kuj hnov tham hais tias tseem tsis tau noj thiab, tseem yog noj lub hli tom qab thiab yom. Ces yog li hnub no kuv Tooj Muas Zam Xab nrog rau poj niam me nyuam peb kuj rov qab tuaj rau tim liaj tim teb no, tuaj ntes ob tsob nyuag pob kws mus npaj pub qaib los puas sis hais tias de me qij me dos mus tuav kua txob noj ntxuag mov yom. Ces yog li ntawd lub sij hawm no kuj lig lawm thiab, thaj tsam li 11 sij txwm txwv nkaus lawm. Hnub no kuv yuav rov qab los mus coj nej nrog rau kuv peb los mus sib cog piav sib cog qhia, sib cog mloog hais txog cov zaj qhib phiaj hais saum lub rooj xaiv rooj xim, zaj no yog zaj 12 txuas zaj 11 dhau los ntawd. Ces cov me tub me nyuam thiab cov me xeeb leej xeeb ntxwv na, zaj no yog zaj 12 ces yog zaj txiav nees yom. Ces zaj no ces nws kuj hais li no thiab cov me tub me nyuam. Ntawm lub suab ces nyias mam li mus xyaum nyias, tiam sis ntawm cov txwm ces nws hais li no na, cov me tub me nyuam los peb mus mloog ua ke thiab seb puas muaj tus twg ho xis thiab ho nyiam kuj ho pab nias ua phooj ua ywg los puas sis tias ho coj mus siv rau yav tom ntej yom. Ces hais li no, zaj 12 no. Nim yaim os, ceeb toom tib zoo tuam mog, nej sab phiaj ib tsoom npom qas lauj, zaum li ntsoov os. Txhais tes dhau los mus txhais taug zoo li xyoo no nws laug cev plum ceeb qaug qab yeeb ncoos los mus coom hnub saub laus ncoos los coom hmo no ntshe tus txiv txawm twb tsis muaj, tus kheej txawm twb tsis txaus, tus tim li mus hais rau tub ntug zes tias, nej tuam, kuv muaj lus yuav hais nej mog. Tus kwv mus hais rau tub ntug zos tias, nej tuam es kuv muaj lus yuav khaiv lawv nej zog es. Tub ntug zes li ncig yeeb tuam txog es. Tus tim hais rau tub ntug zes hais li zos hais tias, nws laus tus neeg txais neeg quav tab nyob txawm dawb lug liag tuam lawv sab ntuj ub, yuav vam tag lawv nej tub ntug zes lub zog mus nrog luag kuv nrog rub no mog. Tub ntug zos ncig yeeb tuam poob es. Tus kwv hais rau tub ntug zos hais li zos hais tias, nws laus tus neeg txais neeg quav txoob es nyob txawm dawb lug liag tuam lawv ntuj sab mus tim tsuas es, yuav vam tag lawv nej tub ntug zos lub zog mus nrog rub kuv nrog luag no mog. Ntshe zoo li tub ntug zes teg laus ntog nkaus rab txuas los nag nqa hlo rab riag nce hlo mus zoo tom siab mus ntxug ntxiag tus ntoo mas vau quas li qawg mus Tav hav lom zog ob tog txiab ho laum zog, ib teg plhws tus ntoo mas plhis li plho los ua. Nws laug tus neeb txais kuv neeb quas tav no mog zoo li. Ntshe tub ntug zos teg laus ntho nkaus rab txuas laus. Nas nqa hlo rab riam nce hlo zoov tom dawb mus. Ntxuj ntxhiab tus ntoo mas vau quas li qawv mus. Tav roob lom zog ob tog txiab luag zog ib teg lwg tus ntoo mas plhis li plho los ua. Nws laug tus neeb txais kuv neeb quas txoob no mog zoo li. Nws laug tus neeb txais neeg quas txoob yuav txaus li ntws los txog li ntua. Nws laug lub mus room tag yuav los ris li hlo. Nws laug 12 mus yag txha nyob los paum qhua rov paum dab no mog ntshe zoo li. Nws laug tus neeb txais neeg quas txoob yuav txaus li ntws los txog li ntua. Nws laug lub mus lawv room txuas yuav los ris li hlo. Nws laug 12 mus yag txha nyob los paum dab kuv mus paum qhua no tig yuav ne sab phiam ib tsoom npom qas laus ceeb los saum tsum no mog. Ces zaj 12 no ces tsuas muaj npaum li no xwb thiab yam kuj tsis ntev npaum li cas thiab. Ces yog li cov me tub me nyuam thiab cov me xeeb leej xeeb ntxwv nrog rau ib tsoom nraug seev kawm txuj, nim no tsuas los qhia zaj 12 txuas zaj 11 dhau los no xaus tseg tso txij no xwb. Ces dhau qhov no mus peb mam ho los mus sib ntsib rau zaj 13 na. Ces zaj 13 tag ces zaj 14 ces kuj kawg lawm thiab, cov me tub me nyuam kuj tsis muaj ntau npaum li cas. Ces mam nyob zoo nej txhua leej txhua tus, thov foom pub rau ib tsoom nraug seev kawm txuj kwv ntxawg xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus uas peb ib txwm sib coj sib cog sib, nim no pauv dag sib pauv zog sib qog sib qhia hais txog Hmoob tej txuj tej ci. Tej nyuag no ces kuj tsis yog tias yuav niaj hnub ua thiab, tiam sis yog tus nyiav ces kuj kawm mloog kom paub, tsam me ntsis ces lwm hnub ho txog rau yus ces ho tsaus tsaus yus ntuj thiab yom. Yog li ua tsaug ntau, sib ntsib dua rau ntu los puas sis tias txoj 13 yuav los tom ntej no no cov me tub me nyuam.